Nyob zoo lawm, hnub no ces peb tuaj cog peb li liaj lawm lauj. Rau yus kab ne. Tuaj rau yus kab ne. Cov yus kab tsis ntev heev li os. Xyoo no wb tsis rau dab tsi rau ces npaum tsis zoo na. Lam cog. Hnub no peb tsawg tsawg xwb, peb ob plaub rau yim leej xwb, xyov ntshe dob puas tag ob zeg. Plaub zeg yus kab, ntshe dob tsis tag li. Kis mas rov qab tuaj dob dua. Rho yus kab na, qhov no na. Peb sawv daws tuaj rho yus kab li no ces rho kom sib tiav li cas na. Rho yus kab kom tag ces peb mam li mus cog na, thiaj li uas cog li cog lawm xwb ces thiaj li qig na. No peb tug me nyuam khi, lawv rho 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 ces lawv sab sab ces lawv ho mus khi na. Rho ib hnub ces lawv sab sab tag zog lawm ces lawv mus khi. Qhov muag twb tsis paub. Kav liam, tsis tas tag kis mus thiab dob. Yeej tsis zoo dob dhau thiab, zoo yam txhua xyoo no. Zoo yam txhua xyoo no nws rho tas ces nrad thiab tab sis hnub ob na, hnub no ces peb rov qab tuaj rho yus kab ntxiv me ntsis kom tiav tso ces peb mam mus cog na. Hnub no ces kuj coj tau ib co zog coob coob li no tuaj nrog peb rho lawm. Ces rho li ob xuab moos tom ntej no ces kom tiav ces peb mam li mus cog na. Tshuav ib zeg sab nram no. Zeg sab pem no ces twb rho yuav tag ces tshuav zeg sab nram no ces rho tsuag kom tag nrho ces peb mam li mus cog xwb na. Cog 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 liaj mas sab sab tag zog li os tsoom me phooj ywg. Cog liaj dob yus kab, cog liaj li no xwb mas sab sab tag zog li na. Cog ib hnub mus txog ces yeej nti tsis taus li os. Rho tau ob zeg pem no. Cog liaj lauj, pib cog zes loj loj los mus na. Zes loj loj no ces tob tob thiab nyam nyam tag zog. Ho muaj muaj peeb thiab na, cov ntxhais pem no ces muaj muaj peeb mas qw qw xwb. Ib sij qw ib zaug li, muaj muaj peeb tob tob tag zog thiab, nyam nyam av na. Nyam nyam ces tob tob ces ho muaj muaj peeb thiab mas lawv mas ntshai tiag tiag. Ib sij qw ib zag xwb. Yus kab luv luv ces zoo nkaus li tshwm tsis zoo heev na, phua vaj tshwm xwb, tshwm ntev li os. Xyoo no ces cov yus kab luv tshaj plaws li na. Cog rau tshwm li cas los yuav li ntawd mam li tso dej rau xwb. Cog puag tom no los lawm yom, cog ob zeg tod los rau zeg no lawm. Twb rho rho yub kab li 10 moos peb mam li, rho yub kab 2 xuab moos no peb mam li los cog li no. Peb twb cog txog nrab li no thiab, tag zis loj no thiab. Pem qhov ntu nruab nrab pem mas ub nyam tiag tiag, qhov pem yog qhov wb ua hav iav na. Pem yog qhov wb khawb hav iav nyam nyam ntawd na. Qhov ntawd ces tsheb mus tsis tau ces xuas tes ua xwb os. Noj su, no tuaj cog liaj noj su. Peb pab noj, noj peb pawg. Ua hnub no neb ntim mov ntshav ntau luaj li yom. No neb ntim ntau ntau, ntim tsawg tsawg tsis txaus noj. Noj mov ntshav li yog. Thaum los noj mas, los twb tseem tau kev ne. Tsis muaj diav, npab tshee huab muab nqa tas tid os. Tej huab muab nqa tid. Dim. Xyov a, noj ces muab los ci. Noj su tau txom nyem kawg li. Puag nram tej nras liaj no xwb noj su tau txom nyem kawg li. Noj tej niag hav nyom no xwb. Pab mus puag pem pab no. Pab noj saum tsev no. No peb los noj su ces cov liaj kuj muab hais tau tiav tag li no lawm, peb cog tau ob zeg puag nram, peb plaub zeg cov niag puag nram qhov tiaj puag nrad. Ces los rau yog pem no, qib ntaij pem no ces muab hais tiav tag no ces peb noj su nawb. Noj su tiav peb mam li mus cog seb puas tag li cas nawb. Xav kom cog kom tag xwb lauj, tag kis laj laj tuaj kheej li los. Yuav rau siab cog seb puas tag na. Yog pem no yog tej zeg me me xwb ua cas los tej yuav tag thiab. Cog yuav tag na, cog kiag los rau pem qhov niag nqia no lauj, peb ntais no ces cog hmo no seb puas tas na. Tus txiv maj mus hauj lwm kawg li thiab, yuav ua hmo no seb puas tag na. Nkawd hais kiag ze ntawd thiab ze pem ces kuj hais tag lawm thiab. Ces peb cog tsuag seb puas tag rau cov zes kab no na. Tshuav los rau cov zes kab no thiab ob zeg nyob ntawm kuv nraub qaum no xwb. Ces cov no tej zeg me me thiab xwb ces cog seb puas tag na, tsis tag los thov lawv pab cog kom tag li na. Lawv pab cog kom tag li ces tag kis thiaj tsis tau tuaj, tus txiv yuav mus hauj lwm thiab. Cov liaj tas sau nra los mus tsev lawm. Hnub no peb cog ib hnub tas no tag nrho lawm. Twb tso lawm. Twb tso, cov liaj tas lawm. Liaj tag nrho thiab no hnub no. Saum tsheb los xov thauj nyuag los tsheb nyuag haiv nyuag khai rau saum tsheb tas thiab no mus tsev. Peb tsev lauj, peb liaj tag. Tsev cog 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 ib hnub no yog tsis khoom li thiab ces tsis los thaij. Peb cog tag ntawd peb tsev. Mas nyob nej sawv daws na, kuv cov phooj ywg, cog ib hnub no ces liaj tag nrho li no. Laj ua tag tiag tiag. Tiav na, tiav ces mus tsev xwb lauj. Nyob zoo nej sawv daws na, sib ntsib dua.